Amarieta Gladys Nyanduko Machogu, Tokoiraneria omwesimigwa oito ng'a mbuya mono ase engencho y'ogotorentera chibasari, abana baito basome, na intwe toche konyora kende. Nigo togoteba ng'a mbuya mono omwesimigwa oito Getinda na nomwesimigwa oito Simba Arati otorenteire ebasari yogotokonyera abana, na intwe mambia ende toche tore toetie two term. Amarieta ane nkorokwa Reverend Job Ayiema. Nigo nkorua ase egwoti eye iga. Ntagete goteba ng'a mbuya mono omoisimigwa Getinda ase egasi gwakorire, amo nomoisimigwa Simba Arati, lakini egento amararamiko natebire amanene nari ng'a twakwareganirie ochiche iga iga, erinde ochiche otoigorere enyagitari, enyagitari yaito ntotagete toigorerwe. Iga eye nere eriboti natigire asore ng'a ochiche bwango ntokoganyete goika ng'a naende tiga kwoboa, tiga kwoboa ase engencho nomosacha ore, noyo nomosacha are, Rogetinda nomosacha, karibu sana. Machoki, iga mboika ng'a omweshimiwa Simba Arati gwatokorera egento ekiya. Inche nanye korora omweshimiwa okorwa chilifu isano, korwa chilifu ibere mpaka chilifu isano. Abaibori bonsi pi bakwanire mbuya mono omweshimiwa. Nagarema omweshimiwa totarire iga miaka ni mbili, miaka ni mbili na omweshimiwa Getinda naye mbuya ore kabisa. Omweshimiwa gaki egento twange ogosaba gaki eward office otokonye bono kere erikori otokonye ebinto bionsi pi bire amo omweshimiwa. Miaka ni kumi mpaka Peter Moses Maanya korwa Boikang'a Ward. Etogoaka mbuya mono ase emeremo emiya omwesimigwa Simba atokoreire ase ogotorentera epasari aiga ase Boikang'a Ward. Eye ne round ya kane agotorentera twaakire mbuya mono naende mbuya mono. Bono togoteba ng'a monto taiyo ogochia gosoa naende nere tokoirania two terms. Bono twacheranire. Aya nomwesimigwa Getinda nere nakomobwatia.